Qaraqalpaqstan kóshe, bir ayna tárepi boladı. Bul jerden de kirip shıqsa boladı. Eń tiykarǵı kirip shıǵıw esigi kóshe bul tárepte. Ájayıp video bolayın dep atırıptı. Aqırına shekem kórseńizler boladı. Búgin dem alıs kúni, biymálelshilik boladı. Traversinlengen. Barlıq qolaylıqlarǵa iye. Mına gúllerge bir layk pa ya eki layk pa, kóriń. Sizlerdiń dobrıylıǵıńızǵa baylanıslı. Bunı, oppa, tez jibersek óship qala ma eken? Usınday xolı boladı. Eń tiykarǵısı bul tárepte nolden baslaymız, ázizler. Mine, jazǵı mashın turıw ornı, mashın garaj. Kafellerin ap qoyıppan deydi. Jaz bolsa isleymen dep otırıp edim deydi. Bul Sadraddin Ayniy kóshesi boladı. Ájayıp. Bloktıń ústinde turıptı. Ele jıllar, ásirler dawamında jasawı kútilip atırǵan úylerdiń biri. Mashın garaj. Marhamat. Jaqında remonttan shıqqan eken. Bas miymanxana boladı, ájayıp. Minekey, usınday. Kóp zatlar qaladı dep atırıptı. Úydiń iyesi menen sóylesip bilip ala beresizler. Bul tárepinde bir balalar jataqxanası boladı. Minekey. Kórsetemiz, túsindiremiz. Sonday, asıqpaymız. Bir orın boladı usınday. Bul tárepte jáne bir bólmesi remontta turıptı. Bul tárepte jáne bir bólmesi bar. Bul tárep balalar jataqxanası boladı. Bul jerde sabaq tayarlaydı, oynaydı hám taǵı basqa dep qoyǵan eken. Bul tárepte jáne bir bólim, onnan keyin ata-analar jataqxanası. Tamasha. Men sizlerge bir zattı kórsetip aytıp ótip keteyin. Mına jerden, mine, mına qapıdan kirip shıqsańızlar, Qıshlaq qurılıs banki eski, házirgi Biznesti rawajlandırıw bankine bara qoyasızlar. Oraylıq bazarǵa jayaw jetip alatuǵın orınlardıń biri esaplanadı. Sonday ájayıp. 777 million som. Qaytamız, kelisemiz. Keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Haw. Meniń artımnan shıǵıp ketiń, qánekey, qáne. Oppa. Atızlarında baǵı bar, ónimdarlı jeri bar. Usınday ıqsham asxanası boladı, asxana tórinde tazalıq bonı. Bir-eki zatlardı ózgertse boladı eken bul jerde. Sonday. 94 kodı menen 593 64 00 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıw jolların, ilajların, imkaniyatların kórseńizler boladı. Lokaciyanıń mazasına hesh qanday pal jete almaydı. Ájayıp úy, ózgeshe planirovka, júdá kóp zatlar qaladı. Sırtqı qolaylıqları da, jazǵı otırıw imkaniyatları, sırtqı qoy qora, mal qora, parnoyı bar eken. Sonday zor. 777 million som, qaytamız, kelisemiz deydi. Keyingi usınday tamasha usınıslarda kóriskenshe saw, salamat bolasızlar.